Kw'igenekerezo rya 19 Nzero umukuru w'Inama Nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel SINZOHAGERA yarahaye umubonano Elysée NDAYE arongoye Sentare igenzura amatungo ya Reta. Uwo mubonano wabereye ku cicaro c'Inama Nkenguzamateka Gitega. Mu vyo baganiriye harimwo ibijanye n'ingene iyo Sentare ikora n'ibibazo ihura navyo nk'uko tubishikirizwa n'umuvugizi w'umukuru w'Inama Nkenguzamateka Gabby Bugaga. Akaba yaje kumukeza akandi yongera amenyesha yuko urwo rwego rujejwe gucungera amatungo ya Reta ari urwego rukorana cyane gose n'Inama Nkenguzamateka ndetse n'ashinga amateka kuko muri rusangi ni nk'intumwa y'Inama Nkenguzamateka mu kugenzura ibikorwa vya Reta. Rero yaraje kumusigurira ingene basanzwe barangura ico gikorwa kandi yongera anumutura n'ibisabo kugira ngo urwo rwego rugende neza. Yamushikije ko urwo rwego rujejwe kuraba neza ko amafaranga Reta ikoresha buri mwaka aba ari amafaranga afise ahava akwiye atunganijwe neza yateguwe neza kugira ngo imigambi Reta ibigomba kurangura irangure neza. Ica kabiri irashikiriza kandi icegeranyo kijanye n'ingene ubwo buryo bwa Reta bwateguwe bwakozwe. Aho rero hakaba hariho agahaze, aho gahaze nakahe, aho gahaze nuko haheze kingo kitari gito c'imyaka nk'itatu canke ine icegeranyo kijanye n'ingene uburyo bwa Reta buba bwakoreshejwe kidashikizwa ku gihe. Aho rero Nyeniteka yaciye aboneraho akaryo ko kumutera kamo amusaba yuko bokora ibishoboka byose bakora n'umushinganije w'igihugu ca Reta kugira ngo n'imiburiburi umwaka umwe uri kurarangurwa w'amafaranga Leta iriko irakoreshwa n'imiburiburi uheze habe habonetse icegeranyo c'ingene amafaranga y'umwaka warangiye agomba kuba yarakozwe. Ahandi hoho byasaba yuko ndetse amafaranga Leta yokoresha itoyashikiriza imbere y'Inama Nkenguzamateka icegeranyo c'ingene aya mbere yakoze kitarashika. Ivyo rero akaba yavyemeye kandi agiye kubikorerako. Ica kabiri yamushikirije nk'igisabo ni ikicerekeye amateko agenga urwo rwego rwa Sentare ibereza amatungo ya Reta. Nivyo no rwego ruri kurakora mugabo ni Sentare, ariko ni Sentare nivyo iragenda igakora igatohoza ikabona ko hariho ibyagenze neza n'ibitagenze neza, ivyo ikeneye gukosora ikabikosora mugabo ntawabasha ifise nka Sentare yo guhana. Bisigura yuko rero rimwe na rimwe aragahaze kuko Sentare muri rusange agomba kugira ububasha bwo guhana kugira ngo abashobora kuba banyonora canke bakoresha nabo matungo rusangi ya Reta canke ya bene gihugu babibazwe canke babisubize nimba afizo bononya. Aho rero Nyeniteka yamusavye yuko kuvyerekeye amategeko ari muri urwo rwego akenewe ari bo ubwa mbere bobanza kuyafata bakayategura kugira ngo noneho bayashikirize Reta hanyuma Inama Nkenguzamateka ziheze ziyemeze kugira ngo igikorwa bakora ntigire intambamyi. Ikindi novuga nuko yamwemereye yuko mu minsi iri imbere bagiye gukora mu bisata bitandukanye Leta ifisemwo imitahe ari amashirahamwe canke izindi nzego mu minsi iri imbere kugira ngo Leta ishobore kugarura ibitari bike bishobora gutakara mu gihe hatacokorwa. Muri rusangi rero barangije bimezanya yuko bazobana bashigikirana ku rwego ruzobana rushigikirwa n'Inama Nkenguzamateka hanyuma bakabandanya nabo bakora akazi kabo ku buryo ndetse ejo hirya ejo iyo Sentare izoba Sentare koko ifise ikibanza gikomeye kugira ngo amatungo ya Reta ashobore gukoreshwa neza ku neza bene gihugu.